muringo gwabo. Ebi n'ebindi bigambirwe Jackson Kafuuzi, ori omuhwezi w'omutonganizi w'eihanga kandi ori omuny'eishengyero wa Kyaka South omu disiturikiti ya Kyegegwa obu abaire nakwatsa turakita hamwe n'ekyoma ky'okukongora ebicoori abahingi abarikwegaitira omu kibiina kya Kamutun Produce and Traders Association omuri Kyegegwa. Mukugikozesa kwanyu niho turayihira kutunga n'endi. Oihireho waakugirimisa, eki ndikusaba mumuhaburemu kiri ngu ebicweka byaitu biine amabaare, so omu kurima omu obu arasara amabaare gaija kusiisa ki? Enfuka. So nahabweki abantu mbere mukugitwara kurima mube shuwa mubaze nabo batabateeka mu bicweka ebiine ki? Amabaare. Honarebo Jackson Kafuuzi naagira ngu Purezidenti Museveni nayenda ngu buri muhingi areke kuhingira enda yonka ngu kandi bahingise ebyoma by'omurembe nka za turakita. Nomanya ngu abanya Uganda abakira obwingi nibarimira enda ahabw'okuba eby'okukozesa bike. Nibakozesa enfuka n'ekipanka. Ahabw'okuba nibakozesa enfuka n'ekipanka tibakusobora kulima omu commercial level kulima eby'okutunda ahabw'okuba takusobora kulima hiika ikumi 20. Kiri mu manifesto ya purezidenti nagonza kugarihya entahya y'abantu n'okurabira mu busuubuzi, mu makorro hamu n'obulimi. Kiri kimu ha nsonga habwaki naheereza turakita mu bantu. Turakita egi erugire omu minisiture y'eby'obuhingi hamwe n'oburiisa kandi abahingi nibagira ngu neeza kubahwera kihango okuguma nibakwata obwire bwa sizoni. Omuntu nahinga omusiri muhango kukira okuhingisa efuka kandi nerahusyaho. So nahabwekyo ninyenkareginga abantu muhingise turakita eky'omugisha omurungi hoona reeba yagibareteire mugikozese mugihingise nikwo na bwanyima mutungye emisharuuro murungi okukira okukira okuhingisa efuka ahakuba okuhingisa efuka, efuka netema ahagufu. So tubaire nitukora kubi munonga omu kigombe kyaitu, tubaire tutaine entaasya y'amaani na muno muno omu maka gaitu, tubaire nituhingisa emikono kwonka hati twaza kweyongyeraho ahabw'okuba tutungire turakita nituza kutunga kuhinga kw'amaani. Abahingi basiimire omuny'eishengyero waabo ahabw'okubashakira kandi baashaba gavumenti okubaha ebigimusa hamwe n'ebyoma by'okushukyera emisiri yaabo omu bwire bw'ekyanda. Etuheereze aha by'okufuuhiriza nk'emisiri yaitu, etuheereze ebigimusa n'embibo ez'omurembe ezirikurahuka kwera kureebeka ngu twayeza sipiidi tutakateirwe omushana. Gashakwa Philip Murangira.